Ислам дин лелош верг къонах хилар. Ислам дин хьаьнга-хьаьнга лелалуш ца хилар. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь, сурат Шуъара чохь, къаьмнаш хьадуьйцучу хенахь ша хӀаллакдина долу Нухь-пайхамаре, ШуӀайб-пайхамаре, ХӀуд-пайхамар, Салихь-пайхамар, Лут-пайхамар, ИбрахӀим-пайхамар, Муса-пайхамар, Ӏалайхимуссалату вассалам, церан къаьмнашах лаьцна схьадуьйцучу хенахь, хӀоранах лаьцна дийцина ваьлча, дийцар дийцина ваьлча, Дала олу: «Ва ма кана аксарухум муъминин». Дукхах берш бан ма бацара царах ийман диллина. Аьлча дукхах берш керста бара. ХӀунда? Дин ца деза дукхахболчарна. Дин ца леладо дукхахболчарна. И шаьш тӀелаьцначара а цуьнан забарш еш, и дӀа а сатоьтту. ТӀе хӀумаш тӀетташ, тӀера хӀумаш дӀадохуш. И баккъал хьал а лаьцна, гӀарчӀ аьлла лела ца до. Цара шайн гӀиллакх лело до хьуна, Ӏадаташ лелор ду хьуна, шайн тайпа-тукхум, шайн къам иза хьалайор ду хьуна, цара тхо иштта ду, дориш вуьшта бу, тхо чӀогӀа бу, иштта бу. Амма динах хӀума хьакхаделча, и цхьа шен доцуш санна Ӏийр ву иза. Тесна дуьтур ду цо. Амма шу иштта ду, хьо иштта ву олий, и меттахь хьаллетар ву хьуна иза, и меттахь цӀелур ву хьуна иза, и меттахь оьгӀазгӀур ву хьуна иза. И меттахь хьоьца хьагӀ лелор ю цо, хьуна и къинтӀера ца волуш, хьуна геч ца деш лелар ву хьуна иза. Шена нисса хӀума аьлча. Амма Делан дин хӀума аьлча, и хьакха ца ло цунна. Цо хӀун гойту? Дуьззина тӀелаьцна ца хилар. Цо хӀун гойту? Эцу ислам динна гӀийра ца хилар, хила ма-еззара. И гӀийра хила езаш ю. Динна хӀумаш олуш валахь, забарш еш валахь, и ловш хила везаш вац бусалба стаг. Хаза, гӀиллакхехь, оьзда, ларамца дӀаала дезаш ду. Дин баккъал хӀума ду хьуна, цуьнца забар ян мегар дац. И динца забар яра стаг дин чуьра аравоккхуш хӀума ду. Иза гуттаренна даиман жоьжахати воьдуш хӀума ду. И лардан дезаш ду цундела. ШайтӀано хьоьгара гӀалат доккхур ду хьуна, хьо галваккха гӀерташ, хьо тило гӀерташ, хьо эцу дин чуьра араваккха гӀерташ. Цундела хьуна ма мотталахь, ахьа ийман диллина аьлча, хьо ялсамане ваха. Хьо валлалц ахьа хьайн дин лардан дезаш ду хьуна, гӀарчӀ аьлла къонахчо санна. Тидам беш, терго еш, лара а лолуш, хуьлийла иза мел жима хӀума, хуьлийла иза мел доккха хӀума. Я сиваках лаьцна, я АллахӀ цхьаъ варах, тавхьидах лаьцна. Башхо яц хьуна. Дин чохь долу хӀума ша дерриге а, суннат, Къуръан, ша дерриге а цхьатера бакъдерг ду хьуна. Цхьатера бакъдерг ду хьуна. Цу дин чохь долу цхьаьллиг цхьана хӀуманца забар ян йиш йолуш дац хьуна. Вела къежина, велавелла. Иза АллахӀанна дезаш хӀума дац хьуна. АллахӀ Дала: «Къад кафартум баӀда ийманикум», боху шуна. Аш шен динца забар йира, цундела шу дин чуьра арадевлла. АллахӀан динца забар ма елахь, ечуьнга ма е алалахь, ечарна юкъахь ма хилалахь, йинехь тоба делахь, и йинчуьнга тоба де алалахь. ТӀаккха бен декъала хуьлуш вац хьуна. АллахӀан дин бакъ ду хьуна, цо забарш ловш яц хьуна. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.